Šta ti je na duši? Ja mislima o tišine, tebi novu pjesmu pišem, dok se lome sitni sati u kapima hladne kiše. Iz duše se zima ne da, a proljeće već se krade i uljeva svoju ljubav u populjke, pupoljke nježne, mlade. Vidim, ideš niz ulicu, teških nogu i ramena. Za tobom se njeno vuče pokisla i tužna sjena. Oko tebe oblak sjete, vjetar kišne kapi suši, a moje se srce pita, šta ti je na duši? Thank you.